Zwa zwino ndi tshifhinga tsha mafhungo kha Belrel News vha tshi khou avhalelwa nga Mulalo Muvhango Mathoma. Vhathetshelesi a ri tsha ri ndi ṅwaha muswa. Vhasedzulusi vho ṱalusa lushaka luswa lwa dinos lwo tshilaho kha ḽa Egypt miṅwaha ya milioni dza 95 yo fhelaho. Vho shumisa zwifanyiso zwa marambo a sa ḓivheiho o fukulwaho kha ḽa Egypt nga ṅwaha wa 1914. Tsedzuluso yo ganḓiswa kha dzhenala ya PLOS ONE. Kha tsedzuluso ntswa yo ganḓiswaho kha dzhenala ya PLOS Climate, vhasedzulusi vha ri vho wana uri tshanduko ya kilima i khou kwama nyaluwo ya miri i re kha phendelashango nga nḓila i si yavhuḓi. Vha ri vho wana uri hu na vhushaka ho khwaṱhaho vhukati ha nyaluwo ya miri na maḓumbu a vhupo ha phendelashango. Vho shumisa data u bva kha Muhasho wa zwa Vhulimi na Maḓaka kha ḽa Amerika. Fhungo ḽihulwane ḽa ino awara ḽo vha ḽa uri vhasedzulusi vho ṱalusa lushaka luswa lwa dinos lwo tshilaho kha ḽa Egypt miṅwaha ya milioni dza 95 yo fhelaho. Nṋe na vhone a ri dovhe ri ṱangane hafhu mafhungoni tshifhingani tshi ḓaho. Vha ḓo vha na ḓuvha ḽavhuḓi a thiri. Kwaṱa!